Saludu a totus, mi nant Ricky e seu unu circadori sardu disterrau in L'Aquila in su GSSI, ca est s'acrònimu po Gran Sasso Science Institute. Su GSSI est un'iscola internatzionali de istùdius post lauream po si pigai cussu chi in inglesu ddi nant PhD. Su tìtulu de dotori circadori. Deu seu dotori circadori in astrofìsica e cosmologia e custu tìtulu dd'apu pigau tres annus a oi in sa SISSA de Trieste, ca est un'àtera iscola internatzionali. A innantis apu istudiau fìsica in s'Universidadi de Casteddu e fìsica teòrica in s'Universidadi de Torino. Duncas seu unu fìsicu teòricu e traballu in su campu de sa cosmologia. chi est sa scièntzia chi circat de cumprendi s'istòria passada e s'isvilupu benidori de s'universu in su totu. Sigumenti in Sardigna s'istòria cosa nostra no si dda contat nemus, s'istòria de s'Itàlia e de s'Europa si dda contant in italianu, apu pensau ca deu, ca s'istòria de s'universu seu agiudendi a dda iscriri, a su mancu cudda si dda potzu contai in sardu. Duncas, chi tenis una pregunta còsmica, fai-mi-dda in unu cummentu. Si s'idea de contai sa scièntzia in sardu ti praxit, cumparti custu vìdeu e sighi-mi po nd'agatai unu muntoni de atrus.